Okay, hinkhe bahai tong bai. Tini chwng salai bunai teisa haino hai. Tripura o akrwi tongnai Tiprasa chapri rokni kok rokno twiwi. Jephru phano jekunu festival hai khe jekunu program rok wngkha hinkhe no chapri rokni video viral jesa khe phano mangnai. Hinkhe amo hai video rokno nukhe ang bo haino nilar khe achugwi tongmanya ble. Hinkhe ang je nugwi phaimani kubuino Facebook ni content creator rokno khe Tiprasa rok tangwi aswk naisik manjakya naisleljagwi comment swpraklai screenshot post khaijak rokno nugwi yakowi wansugwi ang belai kheno mwnwio. Wngkha wngkha aborokno twiwi ulo salai sinai. Hinkhe phaidi o kokrokno left side tonwi right side thangwi tinini din hajira shuru khailai sinai. Nini khichlang hit no, nini khichlang no repeat khe naimang naimang. Baksa baksa chwla rok blengti rok ongkhorwi thangjak phano ble. Nini o khichlang aswk khe important je. Nini o khichlang no twiwi joto news channel no breaking news wngna dorkar. Nini o khichlang no poster swlamwi lama kinar kinar o thepana dorkar. Nini o khichlang aswk khe sexy. Nwng o khichlang ni malik wngma bagwi belai kheno kwpal kaham. Wngkha khusi wngkha ble kutul side. O chapri, o chapri. Oro de nwng mwchangya swrwngya khe mwsawi tong. 12 mas tukujakya hai chehra khlaiwi competition se khailaio na norok. Sabo bisi chaprigiri khaiman hinwi. Iko omo hai rok wngna bagwino somnino khus khailaio ta. Buro program tong, buro mela tong hinwi. Chwngbo sio do kaham kheno omo hai boyoso bwsago hormone khama jora hinwi. Haiphano nwng omo khe belai over wngwi thango bujikha da. Dress bai bo mwchangya wnglangmani. Pure 100% chapri ta. O jaga sokpaiya swkang bolongo habwi rwlai phailaima bengjaya khoda. Aboni bagwi de bui tong tang siya khe a jaga o kiss riwi tong. Ta wanadi ba nwng nini chapri BF bai. Teisa bolongo dajaknai belai nogo kiphil phuru. Tabuk control khlai tong khode bui sai manna se bujikha da. Oro phai amtwi wngmani swkang nokolo tamoni sai phaikha se do. O bwrwi nogo saichung tong tongwi aswk khe kajak kha, aswk khe kajak kha sana hamliya. Kajakma jala tiki manjakyani bagwi bini swi bai side se kiss rijagwi aram nangjagwi tongsio. Norok nukbai kheno bwla kaham kheno. Camera bwskang rogo side amo hai hinkhe off camera o khe tamo tamo rok khairina bo bini swino. Norokno wansugwi naina ba. Pura swlak rwya koi koisawi tongna mora jwkma. Hello friends, हाँ दिल रख दे तो दिल पे जरा। Aw, aw, a jaga o nwng yawi nini dadu. Nwng khaima khe same to same khai rikhe to. Logi logi no swrapsani bisingo no nwng bai bihiya bura hinwi viral khai rijak khamu. Content ble hai content. Hinkhe tabuk nono bo amoni bagwi bihiya bwrwi hinwi ma hinchinai bwle na. Facebook ni bihiya content creator hinwi mung ma pharlai sinai ta tei tamsa. A swima keram hai bohogo se tisa spider ni tattoo. Sitra langmani. Kwtal kwtal tattoo swlamwi tubu drop rok wngkhana to chapri bwrwi. Aboni bagwino bini sitramai figure no jabardasti phunugwi tongphai ta. Mwsamungni bumungwi. Bohok phunuknani, khaja phunuknani simi se rwngwi tongbaisio. Mole pura rangni bagwi haiya khe L ni bagwino ani group bai kwpha khna. Donorokno wansugwi naila tei tamoni bagwi le bo ani group bai tongnai ba. Mwkhangno nugwi to bo tongya ani group bai. O bwrwi kunu phuru achomsa thwi bwchawi rogo. Ani group ni mwkhangno nukhe sundrwi rogo se thangjakna. Duakon jesa phaidani bagwi phano chonlai de. Hai phano horole mar kheno workout khelaina borok kwnwi. Negro shot bujibai kheno bwle. O negro tabuk bo o bwrwino kwbak twi twi. Wansugwi tongna tabuk oroni kutulwi room o sogwi khe bomo hai style khe swprakma chano hinwi. Tei o bwrwi bo negro bai ice cream kosom jat charijakmang charijakmang. Pura ice cream kosomni addict wngwi thangkhna. Oi, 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 left side ni bwrwi. Nwng sak sakno bechati khlaina bagwi de reels o omo hai khe mwsaphai sagra de. Nini abo kunu mwsamung nwng kha garno sore se swlabwi mwsai manya. Rwngyani tangyani oro se phai nang nungya wngsai tongpaina keba. Norom norom tei pho yang le rak langmani se naila. Tabuk nini o mwsamung no nugwi koijon borok nini reels ni tola o nono bengai mwnwi comment khe phikna naila check khaiwi. Aboni bagwi no buino swrwngwi reels o mwsawi chukya bujikha da. Hai phano ang je bujimani o reels no upload khaina le o tei masa bwrwi nongnai. Tamoni hinkhe norok bo kaham khe ni sio, aboni bagwi ang saliya wngkha. Ulo khe borok kwnwi obono twi kok banglai kok salai phano wngwi tongmano. Tongmani, oh my God, saya hwn tongmani ma sasinai tamni hwnkha hwnkhe koktwma thumnai bwrwini khoroksa video record viral wngmani. Tamni hinkhe borok chwngno content creators rokno sajak, "Hey, hello!" Maya mui sengtwi, "Hey, hello!" Tabuk khe norokni koktwma thumnai pura ekrak lai gudok lai se viral wng tong lasa chwng content creators rok tam sanai se tabuk. Tam sanai chwng khe tabuk siring siring khe tongna kwlai sinai hai da. Nwng le boro siring siring khe tongkha ba? Iko saui tong bwle nwng bo. Are bujri ta kicha, a viral wngnai koktwma thumnai bo. Tom sonchong hai type ni borok nwng nai ta. Ako nwng le bo jaga o ekha khlaijak video rok no manwi. Hai khe saui tong bai kha bai hino kwpal. Bo koktwma thumnai ni jani bo viral wngwi tongkha sido. Ang le nukna kwlaiya kho ta. Doha kon viral wngkha hinkha nwng le tamni bagwi ama khe mwkhang swlamwi kok ma sapai kha bai hino. Bwswk sitrai tong nwng sak sak nai de nai.